Phezu kwentaba yaseGalili. Emveni kokuba evukile babeyazi into yokuba apho bawudibana khona noYesu odibana eGalili. Athi bakufika bakumbona uYesu abanye baguqa kodwa ingxenye yabo yathandabuza. Niyabona ndinani yonke imihla kude kupheliswe iphakade eli. Uthi xa ethetha nabo, hambani nekulo lonke ilizwe nizenze abafundi. Namhlanje ndifuna unixelela into yokuba uYesu ukhona. Ngexesha abathumayo athi hambani, akatshongo into yoba kule ndawo abasakuyo into yoba kuzawufika kunjani na, kodwa uthe hambani niyokuzenza abafundi. Kodwa apha ekuhambeni kwenu ze nazi into yoba ndinani yonke imihla, ndinani every day. Singaba lapha namhlanje kodwa ingxenye yethu iyathandabuza. Sonke namhlanje sihamba sonke kodwa siyathandabuza singabanye, kodwa siyasazi into inye into yoba ndinani. Vice, kuyenzeka into yoba iimeko zethu azisilalisi ebusuku, ingangase kungabi mnyama, kodwa sazi into inye into yoba uYesu nathi kude kuphelise ihlabathi eli. Silapha ekuyasa, mhlawumbi abantu basekuyasa abalali, zimeko zelihlabathi, kodwa sinesithembiso sento yokuba uYesu nathi onke amaxesha kude kuphelise ihlabathi eli. Uthi uDavide, undazile, undikhucakucile, wandazi ngemva nangaphambili, undingqongile. Imani sihamba noManqoba, uMaditha, iinkundla zilezinye, ngoba kaloku siyathandaza. Namhlanje zonika ithemba apha ekuyasa into yokuba noba kwenzeka ntoni na kwiimeko zethu, oyethu uThixo unathi ngamaxesha onke. Siyasenzekela imeko singazazi, kodwa uyethu uYesu unathi, unathi. Into izokwenzeka, andizubiza mntu, andizubiza mntu, kodwa sasazi into enye into yoba ndiyakuba nani kude kuphelise ihlabathi eli. Zininzi into ezenzekelayo, abanye ke abafumana imisebenzi, kodwa namhlanje sisithemba, ithemba elinothando, uthando olu-internal. Hayi bhuti man. Uthando olungapheliyo. Hey, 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 hey. UThixo akathanga ndinani namhlanje nangomso, uThixo ude kuphelisa ihlabathi eli. Usho ukuthi uThixo uhamba nathi. Ndifuna ukuthi ke kwiimeko ezinjalo, kwiimeko ezinjalo sinoThixo okhathalayo, uThixo nathi, uThixo uhamba nathi ngamaxesha onke. Andizubiza maculo ke, ingoma iyophuma pha kuni, andizubiza abantu, umntu wophuma pha kuni, kodwa into yoba akuphakami mntu, zama unyula ngokwam.